Cang marah. Ini aja. Yang ini berapaan ya? 45, Pak. Mahal amat. 20 nggak dapet, Pak. Waduh, kejauhan. 40 aja deh. 25. 30. Makasih ya, Mas Pur. Iya. Sar, kamu nggak telat sampai kantor jam segini? Enggak dong, soalnya Sarah ada meeting. Ya udah, kamu masuk dulu. Nanti kalau kamu udah masuk, baru gue pulang. Iya, yaudah hati-hati ya Mas Pur. Ya. Mas Pur, Ya. maaf Sarah boleh minta tolong nggak? Sebelum Mas Pur pulang, beliin Sarah gorengan. Gorengan, tumben. Iya, buat meeting Mas Pur. Ya udah. Nih, beli 30 buah ya Mas Pur. Nanti kalau misalkan Mas Pur udah sampai, miss call Sarah aja. Oke. Makasih ya. Ya. Butut, kok petainya kurus-kurus gini? Iya, saya juga nggak tahu kok kurus-kurus gitu. Tanya aja sama pohonnya. Ya kan, Mbak Yuni? Iya, Butut. Assalamualaikum ibu-ibu. Waalaikumsalam, Pak Uyuy. Tadi Mbak Yanti ke rumah ngajakin ikutan lomba masak nasi goreng. Lomba masak nasi goreng? Lah hadiahnya apa toh, Pak Uyuy? Nah itu dia, kata Mbak Yanti nggak ada hadiahnya. Lomba masak kok ndak ada hadiahnya? Lah ngopo ikutan kalau ndak ada hadiahnya? Saya juga bingung. Lah, Pak Uyuy nggak usah bingung-bingung. Udah sekarang fokus aja belanja. Ih, bagus-bagus nih. Cak, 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 cak. Bentar dah. Ada apaan, Be? Barusan gue lihat toko pancingan. Bisa kagak lu balik lagi? Toko pancingan terus? Ya, Ojak kan buru-buru deh. Tadi udah bilang. Ya elah, Jak. Pan barusan juga gue udah bilang. Sebentar aja, Jak. Balik lagi. Ya udah, Ojak muter dulu. Nah, gitu dong. Iya, Bu. Enggak, Bapak cuma mau kontrol cucian motor sama restoran. Enggak lama-lama, enggak. Ya, Bapak janji. Iya, Bapak sayang sama Ibu. Assalamualaikum. Pak. Iya, Mas. Gorengan 30, campur-campur aja. Sebentar ya, Mas. Biasa, Pak. Gorengan buat calon saya. Mau meeting di kantornya. Kantornya sini nih, deket-deket sini. Saya sama calon saya itu tinggalnya deket-deketan, Pak. Satu rawa bebek. Terus tiap hari saya nganterin ke kantornya, jemput. Ya walaupun jauh nggak apa-apa lah, Pak. Yang namanya laki-laki itu kan dilihat dari tanggung jawabnya, berbuat baiknya. Suatu saat nanti akan ketemu sama orang baik kayak calon saya itu. Udah baik, cantik, lucu. 45.000, Mas. Oh iya, Pak. Nih, Pak. Iya. Ya. Makasih ya, Pak. Ya, sama-sama. Nanti saya salamin sama calon saya. Mari, Pak. Ya. Assalamualaikum. Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yanti. Mak. Ada apa, Yan? Saya mau ngajakin emak ikutan lomba masak nasi goreng. Oh, seperti itu? Iya, satu timnya 2 orang, tapi nggak ada hadiahnya, Mak. Nih dia selebarannya. Oh, iya, Yan. Ini emang kagak ada hadiahnya. Tapi yang kalah menang, boleh bawa nih peralatan masak semuanya bawa pulang. Masa sih, Mak? Iya, emang kagak baca nih peraturannya tuh, lihat. Iya, Mak kagak baca. Nah, lumayan nih, Yan. Yang kalah sama menang sama-sama boleh bawa tuh peralatan kompor sama bahan-bahan semuanya. Mau ikutan? Ayo. Ntar kalau kita ikut, kompor, peralatan, sama bahan-bahan, ambil itu buat Yanti bawa pulang. Mak mah udah ada kan, cuma buat kegiatan aja. Alhamdulillah, makasih ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bos Bapak Sofyan, ada apakah gerangan? Oh, nggak ada apa-apa. Saya cuma kontrol aja. Silakan dilanjutkan. Baiklah, Pak. Kalau gitu saya permisi dulu ya. Mau lihat restoran. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari. Maaf, ini Mas Pur ya? Iya. Oh, saya disuruh Mbak Sarah, suruh ambil gorengannya. Oh, iya ini. Ini kembaliannya? Oh, nggak apa-apa Mas, udah buat Mas aja. Buat tips. Makasih ya Mas. Iya. Yan, mampir. Ji, maaf ya. Hari ini saya nggak bisa mampir. Banyak urusan. Dan kali aja. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Repot. Iya. Assalamualaikum. Odi. Assalamualaikum. Odi. Salam. Lho, Ji, saya teh baru mau ke rumah Pak Haji. Mau ajak gue mancing? Iya. Gue juga mau ajak lo mancing nih. Oh iya. Ajak Babeh ya. Si Naim kagak ada. Si Surti kagak tahu bertuanya kemana. Oh, lho, iya Ji, tadi teh pagi kesini ngajakin saya ngecek kontrakan. Tapi saya nggak bisa, tuh udah lagi beres-beres di sininya. Berarti dia di kontrakannya. Coba lu telepon. Iya. Halo. Oh, Mbak Surti. Oh, HP babanya ketinggalan. Oh ya udah tuh. Assalamualaikum. Ji, HP babenya ketinggalan kata Mbak Surti di rumah. Iya, gue juga denger. Kagak usah lu ceritain. Ayo Be, buruan. Udah jam 11. Iya. Bang Deddy. Pak Odi, Pak Haji, bubur? Kagak. Gue cuma mau nanya, lu tahu kagak? Babe lu kemana? Di rumah kali, Pak Haji. Kagak ada. Oh, paling dia ngider ke kontrakan. Biasa, nagih uang kontrakan. Masa dari pagi kagak pulang-pulang? Mana ya? Oh, ke rumah Pak RT kali. Atau ke kelurahan kali, Pak Haji. Lah, lu sebenarnya tahu kagak sih? Bapak lu ada di mana? Kalau kagak tahu bilang aja kagak tahu. Kenapa lu nebak-nebak begitu? Ayo, Dik. Di jalan. Yuk. Bur, Cang marah. Ini aja. Yang ini berapaan ya? 45, Pak. Mahal amat. 20 nggak dapet, Pak. Waduh, kejauhan. 40 aja deh. 25. 30. Ini. Mana? Cari tempat lain. Maaf ya. Bob, lu masih sering jalan sama Anissa? Selalu sih. Pantesan. Kenapa? Lu lihat deh story.